你好，我的名字叫纳苏哈，我是23岁，我从怡保来。Banyak sebab saya daripada seorang yang lemah lah dalam bahasa Cina, tapi bila saya masuk kelas sifu, semuanya improve. Masa saya jaga train kat sini, tiba-tiba ada passenger tu tanya saya something yang saya tak tahu sebab words dia lah. And then saya stuck lah kat situ, tak tahu nak cakap apa. So saya refer, selalu saya akan refer orang yang lagi pandai lah dalam bahasa Cina. Apa yang saya suka dekat dalam kelas Sifu Kairis, bila sebuah perkataan kaunter, kuih dengan Thai. So dia punya tu macam catchy sikit lah.